chapitre 20, e si inizia a leggere tutto il capitolo. et on lit tout le chapitre. Ma il problema per me oggi, Le problème pour moi aujourd'hui, magari non riuscirò a leggere tutto, peut-être on n'arrivera pas à lire tout, perché è talmente lungo, c'est tellement long, cercherò magari a tagliare o a leggere a tratto. je chercherai à résumer ou à lire les passages sur passage. D'accordo, che Gesù sia glorificato. Allora comincio dal versetto 18, 1 Samuel, rimanete seduti, non c'è problema. Primo Samuele capitolo 20, 1 Samuel chapitre 20, leggo dal versetto 18. je lis le premier et le 18e verset. Allora, si sente? Si, si. Amore, hai problemi? Ti perdono. Allora, questa storia Cette histoire, è una storia, perché magari spiego un po' davanti, perché quando qualcuno legge qua non riesce a capire. je commence à expliquer déjà avant, peut-être quelqu'un qui en lisant, il n'arriverait pas à comprendre. Si tratta della storia di Davide. C'est l'histoire de David qu'on traite. Allora, il re Davide, Le roi David, come tutti lo conosciamo, re Davide, comme nous tous nous le connaissons, le roi David, però ha un background, ha un passato mais il a un passé molto turbato. tellement perturbé, tourmenté. Hello? Però questo molto turbato la sua vita Et cette vie tourmentée è strano perché est étrange. Pourquoi? non l'ha voluto lui. Ce n'est pas lui qui voulait cela. Hello? Amen. La Bibbia dichiara La Bible déclare che un giorno, qu'un jour, nel capitolo 16-17, poi lo leggiamo, dans les 16-17, si nous les lisons, Dio ha rigettato re Saul Dieu a rejeté le roi Saoul e si è trovato Davide. et il a trouvé David. Ma Davide era nella foresta Mais David était dans la forêt. e era un pastore, giovane pastore. C'était un berger, un jeune berger. E questo giovane pastore, Et ce jeune berger, anche lì posso aprire un parentesi. et là encore je vais ouvrir une Se parenthèse. voi vi ricordate la storia di Davide, Si vous vous rappelez de l'histoire de David, quando Samuele, il profeta Samuele è venuto per benedire uno dei figli di Isaì, quand le prophète Samuel est venu pour bénir l'un des fils d'Isaïe, è arrivato lì, gli hanno presentato, come si dice, 7 persone, et en arrivant lui, on l'a présenté 7 enfants, ma non c'era nessuno mais il n'y avait personne che Dio ha scelto. que Dieu avait choisi. Però nella lista Mais dans la liste, Davide era il settimo figlio. mais David était le 7e fils. E qui magari la gente dice, per quello che studiano, le commenti, Et ici, bon, peut-être les gens qui étudient font les commentaires. e dicono che Davide era un figlio di una seconda donna, come si chiamano? Quando un padre ha concubine, per esempio. Ceux qui étudient disent que David était l'enfant de seconde femme ou Alors, concubine. La donna che era a casa Et la femme qui était dans la maison, ha légitime, presentato i suoi figli elle a présenté ses enfants. e gli altri bambini sono passati, ma non lui. Tous les enfants sont passés sauf Ma David. non voglio entrare in dettaglio. Mais je ne vais pas entrer dans les détails. Posso farvi vedere anche versetti per versetti. Et là, je vais vous faire voir aussi verset par Perché verset. sto dicendo questo? Mais pourquoi je dis ceci? Hanno nascosto Davide nella foresta, Ils ont caché David dans la forêt. ma però Dio l'ha visto nella foresta. Mais Dieu l'a vu dans la forêt. Per dire a qualcuno, Pour dire à quelqu'un, poco importa quando la gente non ci vedono, peu importe quand les gens ne te voient pas, Dio ti vede. Dieu te voit. Amen. La cosa più importante La chose plus non importante, è quello che la gente ci vede. ce n'est pas ce que les gens voient. Alleluia. Amen. La gente può vedersi nella disgrazia. Les gens peuvent te voir dans le disgrâce. Oui. La gente può vedersi che noi, per esempio, adesso stiamo passando un momento un po' difficile, sia per coloro che hanno lasciato Ticino e sono andati via. Et les gens peuvent te voir et peut-être ces moments, on est en train de passer les moments difficiles, même ceux qui ont laissé les Tessins pour aller dehors. Possiamo vedere che magari una cinquantina e poi adesso siamo ritrovati 10-20 persone.
On peut voir qu'on était dans des cinquantaines et aujourd'hui on se retrouve dans des 10, Negli 20 occhi personnes. umani Dans les yeux humains, noi contiamo questo. nous les comptons Ma è cela. Dio quello che lui vede, Mais ce que Dieu non è voit, quello che gli uomini vedono. ce n'est pas ce que les hommes voient. Davide era nella foresta, David était dans la forêt, l'hanno nascosto. ils l'ont caché. Ma però Samuele ha detto una cosa. Mais Samuel a dit une Ha chose. fatto la domanda. Il a fait E tutti i tuoi demande. figli sono questi? Tous tes enfants sont ceux que je tra vois. loro nessuno è scelto da Dio. Parce que parmi eux, il n'y a personne qui est choisi de Dio non Dieu. mente. Dieu ne ment pas. Se mi ha mandato qui S'il m'a envoyé ici, per benedire uno dei tuoi figli, c'est pour bénir un de tes enfants. quindi deve essere un figlio. Donc ça doit être un enfant. Non hai un altro figlio. Ce n'est pas un autre enfant. Ascoltate come il padre risponde. Écoutez ce que le père a dit. Ah, c'è uno. Oui, il y a une. C'è Un. un problema qui, eh? Ça, c'est un problème. C'è uno, Il y a un. ma è nella foresta. Mais il est dans la forêt. Vuol dire che lasciamolo lì tranquillo. Donc, ça veut dire qu'on le laisse là tranquille. Perché se Dio non ha trovato fra questi giganti forti qua vicino, Parce que si Dieu n'avait pas trouvé parmi le gigant ici, quello des che era enfants, più bello, ceux qui étaient plus beaux, ma cosa farà con quel piccolo lì che puzza delle pecore? et qu'est-ce que Dieu fera avec c'est le petit qui pue de brebis? Dio non sceglie secondo le nostre forze. Dieu ne choisit pas selon nos forces. E Amen. Dio non sceglierà neanche una chiesa perché la chiesa, come siete, è bellissima, è grande. No, hanno tanto soldi, no. Et Dieu ne choisira jamais une église parce que c'est tellement grand, c'est tellement belle, où il y a beaucoup d'argent. Mi Non. piaceva un uomo, mi piace anche fino adesso, anche se è sbagliato. Et ça me plaît. Un uomo di Dio. Un homme de Dieu, Mi piaceva tanto. ça me plaisait beaucoup. Il me plaisait Adesso beaucoup. continua ancora a piacermi. Mais aujourd'hui, il Era fatto continue un encore à me errore faire plaisir. gravissimo. Ha detto, Mais, se vedete la chiesa, mais il a fait une erreur grave pour dire, Non si c'è vous voyez soldi. l'église, non c'è soldi, si vous voyez l'église sans l'argent, quindi Dio non c'è. donc Dieu n'est pas là. Perché i soldi Parce que è l'argent anche il monitore est le della moniteur presenza di Dio. et le moniteur de la présence de Perché Dieu. quando i soldi entrano vuol dire che è Dio che manda questi soldi. Donc, quand l'argent entre, cela veut dire que Dieu qui envoie cet argent. Allora non voglio dire il nome di altre chiese. Je ne veux pas dire le nom Hanno d'autres miliardi di églises miliardi di soldi. qui ont des milliards Cosa d'argent. ne diremo? Al- Cosa ne Qu'est-ce diremo? qu'on va dire? Alleluia. Amen. Quindi nessuno vedeva Davide. Parce que personne ne voyait Da David. quel giorno lì Mais, hanno fatto l'unzione. mais dès ce jour-là, on l'a fait l'onction. Perché Samuele ha detto, Parce que Samuel a io non dit, mi sposterò da qui. moi je ne me déplacerai pas d'ici Fin tanto che quello ma aussi longtemps que celui-là non viene qua. ne vient pas ici. E Davide è uscito dalla foresta, Et David est sorti de la forêt, è venuto. il est venu. Quando sta venendo piccolo puzzava Quand il di venait, pecore, quand il venait, innocente. le petit puait E Dio l'ha de detto, brebis, ecco l'uomo. et Dieu a dit à Samuel, Ecco voici l'homme. l'uomo. Alléluia. Alleluia. Ungilo. Il a dit à Samuel, voici l'homme, ouin là. Anche tutti i fratelli erano stupiti. Et tous les frères étaient étonnés. La scelta di Dio Le choix de Dieu, non è la scelta di uomini. ce n'est pas le choix des Il hommes. Alléluia. destino di Dio Le destin de Dieu, non è quello di uomini. ce n'est pas ceux des hommes. Sono qui per dire a qualcuno. Je suis ici pour dire à quelqu'un, Ci sono delle persone che ti hanno aiutato nella vita. il y a des personnes qui t'ont aidé dans la vie. E ci saranno anche le persone che ti aiuteranno nel futuro. Et il y aura aussi des personnes qui vont t'aider dans le Ma futur. nessuno potrà aiutare te in senso che lui è proprietario del tuo destino. Mais personne ne peut t'aider dans le sens que c'est lui qui est le propriétaire Non. de ton destinée. Non. No! Non. È Dio C'est Dieu che è proprietario. qui est le tua propriétaire de ta vie. Amen. È Dio C'est Dieu che conosce la tua qui vita. connaît ta vie, È Dio C'est che Dieu mantiene nelle sue mani il tuo futuro. qui maintient entre ses mains ton E futur. poi la Bibbia Alléluia. dice che maledetto sia l'uomo che si confida all'uomo. Et la Bible dit, maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Perché l'uomo può aiutarti oggi, Parce que l'homme peut t'aider aujourd'hui, domani ti butterai, mais demain il te jettera. domani ti lascerà. Demain il te laissera. L'uomo può dirti che tu sei la più bellissima. Oh, quando ti vedo
io tremo tutto dalla testa fino in piedi. Même, Tremo. même si tu es tellement puissant, quand je te vois, je tremble de la tête jusqu'aux pieds. Ah, ma non lo so, non riesco a dormire. Oh, je ne sais pas, je n'arrive pas à dormir. Ma un giorno può lasciarti. Mais un jour, il peut te Ma laisser. Gesù non ti lascerà mai. Mais Jésus ne te laissera sto parlando jamais. che Amen. Gesù non ti lascerà mai. Je parle, Jésus ne te laissera jamais. Egli ha dei piani meravigliosi per la tua vita. Parce qu'il a des plans merveilleux pour ta vie. Confidati in Gesù. Confie-toi à È Jésus. il consolatore massimo. C'est le consolateur maximum. Egli ti prende anche nelle tue debolezze, nelle mie debolezze. Il te prend même dans tes faiblesses ou dans mes faiblesses. Gli uomini del mondo nelle nostre debolezze ci buttano facilmente. Mais les hommes de ce monde, dans nos faiblesses, ils te jettent Ma facilement. Gesù non butterà nessuno. Mais Jésus ne jettera personne. Ha sempre le braccia aperte. Il a toujours les bras ouverts. Oggi Aujourd'hui, è stato unto re. il était loin comme roi. La Bibbia dice che è tornato alla foresta. Et la Bible dit il a retourné encore dans la Ma forêt. come Dio fa una cosa di genere? Mais comment Dieu peut faire une chose comme ça? Unto Loin per diventare re, pour devenir però roi, ritorna alla foresta. mais il retourne encore dans la forêt. È un po' complicato la matematica qua. C'est un peu compliqué ces mathématiques ici. Alléluia. Amen. È ritornato nella foresta. Il a retourné dans la forêt. E sto dicendo a qualcuno, Et je dis à quelqu'un, la promessa che tu hai ricevuto da Dio, la promesse que tu as reçue de le Dieu, promesse che tu hai ricevuto nella tua vita, les promesses que tu as reçues dans ta vie, è vero che hai visto gli altri adempirsi nella tua vita. oui, c'est vrai que tu as vu d'autres s'accomplir Oui. dans ta vie. E gli alcuni che tu aspetti fino ad oggi Et il y a encore d'autres que tu attends jusqu'à aujourd'hui diventa complicato. qui devient compliqué. Diventa molto complicato. Ça devient beaucoup E compliqué. ti spingi magari a pregare, a chiedere perdono neanche nelle cose. Oh, Signore, magari che non ho bevuto caffè stamattina al posto di digiunare. Ma cosa c'entra caffè? Et ça te pousse peut-être à commencer à demander même pardon. Seigneur, peut-être j'ai bu le café ce matin au lieu de jeûner. Comincia a cercare dei peccati anche non ci sono. Tu commences à chercher les péchés même là où il n'y a pas. Perché Dio è al controllo di ogni cosa. Parce que Dieu est au contrôle de chaque chose. Quando una profezia viene nella tua vita, Quand la prophétie vient dans ta vie, volere o volare, vouloir ou pas, la profezia deve cadere per terra. la prophétie doit tomber par terre. Noi siamo la terra. Nous sommes la Però terre. questa profezia deve morire Et cette prophétie doit mourir prima di morire. avant de pousser, de È gémir. lì che abbiamo un problema. C'est là que nous avons un problème. Notate la vita di tutti gli uomini di Dio nella parola. Regardez la vie de tous les hommes de Dieu dans la Bible. Cioè, a volte non hai voglia di stare vicino a un pastore, un dottore, perché tutta la loro vita è scombussolata. Des fois, je n'aime pas être auprès d'un pasteur, d'un docteur, parce que toute leur vie est... Alleluia! Amen. Una volta sentivo Young Show dicere di cosa di genere. Une fois j'ai écouté Young Cho dire une chose. Ma come un uomo di Dio può dire una cosa di genere? J'ai dit, comment un homme de Dieu peut dire une chose comme È ça? vero, la gente dice, ma quando siete in aereo con lui, tutto l'aereo, non viaggiate tranquillamente. Les gens disent que quand vous êtes à l'avion avec lui, vous ne pouvez pas voyager tranquillement. E sto dicendo che l'unzione che tu hai ricevuto, Je suis en train de dire l'onction que tu as la reçue, promessa di Dio nella tua vita, la promesse de Dieu dans e ta vie, questa è la causa c'est ça la che cause il nemico cerca di distruggere la tua vita. que l'ennemi cherche à détruire ta E vie. sta cercando a muovere ogni cosa Il cherche à bouger toutes choses che tu possa abbandonare. afin que tu puisses abandonner. Ma sta dicendo a qualcuno, Mais je dis à non quelqu'un, mollare. n'abandonne pas. Aiutami a dire a qualcuno non mollare. Oh, Alleluia. aide-moi à dire à Silvia, quelqu'un, aiutami a dire al n'abandonne ragazzo che pas. davanti, non mollare. Alléluia. N'abandonne Alleluia. pas. Non mollare. Non mollare. Non mollare. Non mollare. Non mollare. Non mollare, Perché il n'abandonne migliore pas. è davanti. Parce que la gloire est devant. Alleluia. Amen. È una cosa incredibile. Une chose Però noi incroyable. possiamo imparare da loro. Et nous devons apprendre de l'heure. Quindi era tranquillo con i suoi peccori. Il était tranquille Ma avec da ses brebis. quando hanno messo l'unzione e le promesse nella sua vita, la vita è diventata un calvario. Mais quand il était tranquille avec ses brebis, mais quand on l'a mis, on l'a oint, on l'a mis les promesses dans sa vie est devenue È quello che calvaire. Paolo sta dicendo quando scrive a suo figlio Timoteo. C'est ce que Paul, quand il écrivait à son fils E Timothée, dice a Timoteo, il dit à Timothée, Timothée, tutti coloro che vorranno vivere piesement Jésus-Christ.
piamente, sì, Tous ceux qui veulent vivre pieusement in Cristo Gesù en Christ Jésus, saranno perseguitati. ils seront persécutés. Questa parola non è piacevole però. Et cette parole, Persecuzione. la persécution, ça ne plaît pas. Alleluia. Amen. Però non c'è nessun'altra via. Non c'è nessun'altra Mais via. il n'y a pas un autre chemin. Perché l'altro, quando tu accetti Gesù Parce que l'acte, quand tu acceptes Jésus, e quando tu cammini nella via della santificazione, et quand tu marches dans la vie de la si sanctification, alzeranno dei problemi. ça, il y aura des problèmes. Anche dove tu non hai cercato, Même là où tu n'as pas cherché, ti verranno da soli. ça viendra seul. Alleluia. Amen. Per crearti problemi. Pour te créer des Magari problèmes. nella tua propria famiglia. Peut-être dans ta propre famille, Tuo padre, la tua madre. ton père ou ta O mère, magari i tuoi figli. même tes Al enfants, lavoro. au travail O nell'amicizia. ou dans l'amitié. Non è che perché l'altro è cattivo. Ce n'est pas que parce que l'autre Ma est perché c'è méchant, qualcosa in te. mais il y a quelque chose en Se toi, tu non lo custodisci. mais si tu ne le protèges pas, Se tu non lo custodisci. si tu ne le protèges pas, Lo perderà per gli altri. tu le perdras pour les autres. Alleluia. Amen. È stato scossa la sua vita. Et, Allora, è stato bougé. et sa vie a bougé. Allora, veniamo adesso in questo capitolo 18 Et venons maintenant dans ce chapitre 18 de Samuel, per fare breve. pour faire Da bref. quando ha ricevuto l'unzione Davide Lorsque David a reçu l'onction, fino a quel tempo che ha accesso nel trono jusqu'au temps qu'il a eu l'accès au trône, è passato 20 anni. il y avait 20 ans qui est passé. Vi rendete conto? Vous vous rendez compte? Da quando ha ricevuto l'unzione Lorsqu'il a reçu l'onction, ha cominciato a ammazzare leone con la mano, orso con la mano. il a commencé à tuer le lion avec le main et le ours avec le Il main. riposo di Davide dice: ma tu mi hai dato l'unzione per essere re, non per strappare la gola all'orso o al leone, non questo. Il pouvait dire à Dieu, mais tu m'as donné l'onction pour devenir roi, non pour tuer le lion ou l'ours. Ce n'est pas ça. E poteva solo suonare. Et il pouvait seulement jouer. E spiriti maligni che erano in Saulo scappavano. Et il suffit seulement de jouer au guitare. L'esprit malin qui était dans la vie de Saoul fuyait. Ma Davide poteva dire: Et David pouvait ma dire, non è questo che tu mi hai chiamato. ce n'est pas par cela que tu m'as appelé. C'è un percorso. Il y a Alleluia. un parcours. Qualcuno Alléluia. dice con me: c'è un percorso. Quelqu'un dit avec moi, il y a un O dice, parcours. c'è un percorso Il y a un parcours dalla profezia dans la prophétie alla realizzazione. à la réalisation. Dio Alléluia. è fedele. Dieu est fidèle. Dio è fedele. Dieu est fidèle. Se tu guardi la tua vita, Si tu regardes ta vie, non vedi peccati grandi. tu ne vois pas les Non péchés vedi, grands. no, peccati non grandi. Ah, perché non, c'è, beaucoup. non c'è peccati grandi e piccoli. Se tu non vedi peccati, perché Ah, piccolo è anche peccato. si tu ne vois pas le péché, Ma comincia a dire: commence à dire, Signore, Seigneur, se ho peccato, si j'ai péché, perdonami. pardonne-moi. Come Davide ha detto. Comme David a Tutto dit, quello che non mi ricordo. tout ce que je ne me rappelle plus, Però so una cosa. mais je sais une Tu chose, sei fedele. tu es fidèle. Tu mi hai promesso. Tu m'as E promis, Dio è dietro la sua promessa et Dieu est derrière sa per parole adempierlo. pour l'accomplir. Amen. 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 E la Bibbia dice: La Bible dit, era lì, cioè, volevo entrare nella sua pelle, scusate. je voulais entrer dans sa peau, excusez-moi. Ma non è per quello che tu mi hai chiamato. Mais ce n'est pas pour ça que tu m'as E a un appelé. certo punto À un certain point, Davide è stato impegnato nell'esercito di Saul. et David était entré dans l'armée, engagé dans l'armée de E Saoul. andava a combattere. Et il allait E la combattre. Bibbia dice che non ha perso nessun battaglia. Et la Bible dit, ils n'ont jamais perdu, même pas une È bataille. quello che l'ha creato problema. Mais ce qu'il a créé problème, Quando, soprattutto le donne, guarda, le donne hanno surtout les femmes. le donne non sono io, è la Bibbia che lo dice. Ce n'est pas moi, la Bible qui dit. C'est les femmes qui ont créé le problème à Quando David. Davide ritornava, Quand David retournait, erano sinceri loro. elles étaient Però ci sono sincères. gli altri sincerità, bisogna fare attenzione. Mais les Perché può autres, infuocare il fuoco. d'autres sincérités, vaut mieux de faire Le donne attention. cantavano. Les femmes chantaient. Saul ha ammazzato 1000. Saoul a tué 1000. E Davide ha ammazzato 10.000. Et David a 10.000. tué 10 000. Saul ha detto cosa? Saoul a dit quoi? Cosa dicono? Qu'est-ce qu'ils disent? A me mi danno 1000 À moi, il me donne 1000 e a Davide danno 10.000. et à David donne 10 La 000. Bibbia dice: La Bible dit, quel giorno lì ce jour-là, ha odiato Davide
Et Saoul a haï e David cercava di ammazzarlo. et il cherchait à le E tuer. proprio da quel giorno lì, Et de ce jour-là, uno spirito maligno un esprit malin è entrato nella sua vita. est entré dans la vie de Saoul. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Quindi abbiamo un problema qua. Ici, nous avons un problème ici. E la vita di Davide a causa dell'unzione, La vie de David, à cause de a l'onction, causa della promessa di Dio nella sua à vita, cause de la promesse de Dieu dans sa a vie, causa della stella che come illuminava nella sua vita, à cause de l'étoile qui éclairait sa vie, tutti vedevano che lui prosperava. tout voyait que David prospérait. Tutti vedevano che questa persona andrà lontanissimo. Tout voyait que cette personne ira très loin. E il diavolo si è alzato. Et le diable s'est levé. E da quel giorno lì le guai hanno cominciato. Et ce jour-là, la guerre a commencé. E cercava di ammazzarlo. Il chercha à le E tuer. arriviamo al capitolo 18. Et nous arrivons au chapitre Dove ho 18, detto a voi, que, comme je vous avais dit, come il suo padre Saul ha detto, io ammazzerò Davide e basta. le Saoul a dit, moi je tuerai David et c'est fini. Allora Davide l'ha sentito. Et David a écouté. Un giorno sta suonando, il padre ha buttato la lancia per inchiodarlo, ma però Dio l'ha protetto tantissime volte. Et un jour, David jouait le guitare et Saoul a lancé la lance, mais Dieu l'a Non protégé. aver paura. Il ne faut pas avoir peur. Non aver Il paura. ne faut pas avoir peur. Le N'ayez pas promesse del peur. Signore sono sì e amen. Les promesses de Dieu sont oui et amen. Se tu sei nella mano del Signore, Si tu es dans la main du anche Seigneur, se il diavolo diventa 100 volte diavolo, même si le diable redevient 100 fois diable, non potrà toccarti. il ne peut jamais te toucher. Non potrà toccarti. Il ne peut jamais te Perché toucher. tu appartieni a Dio. Parce que tu appartiens à E sei Dieu. nelle sue mani. Être dans sa main, Ti attaccheranno. il t'attaquera. Tu vedrai dei problemi. Tu verras des Però problèmes. non ti vinceranno. Mais ils ne te I vaincront problemi jamais. verranno. Les problèmes Ma arriveront. un giorno tu lo guarderai, ma che questo è passato? Mais un jour tu le regarderas. Oh, ça aussi, ça s'est passé. Perché Dio è con te. Parce que Dieu est Io avec non toi. so cosa sta succedendo nella tua vita adesso. Moi, je ne sais pas ce qui se passe dans ta vie maintenant. Non lo so quale sia nel tuo ministero. Je ne sais pas qu'est-ce qui se passe dans ton Ma ministère. so una cosa. Mais je sais une Il chose. problema che tu stai passando adesso, Le problème que tu passes se aujourd'hui, noi che lo chiamiamo problema, c'est nous qui l'appelons ma il problème. nostro Dio è la soluzione. Mais notre Dieu est la solution. Niente gli sfugge. Rien ne l'échappe. È al controllo di ogni cosa. Il est au contrôle de chaque chose. È al sopra di ogni autorità. Il est au-dessus de toute Basta l'autorité. credere a Lui Il suffit de croire à lui e Egli ti farà uscire da questo buco. et il te fera sortir de ce Oh, trou. datemi un buon amen, un buon Amen, amen, un amen. amen. Un amen veramente di vita. Amen, alléluia. Un amen di qualcuno ha bevuto come si dice, la colazione bene, bene. Amen. Gloria a Dio. E la Bibbia dice, Et la Bible dit, qui lo leggo, ici je vais lire, poi Jonathan gli disse, cioè Davide sta scappando adesso, 1 Samuel 20, 18. perché ha capito che Saulo vuole ammazzarlo completamente. David fuyait parce qu'il a compris que Saoul voulait le tuer. E Jonathan è andato all'incontro di Davide. Et Jonathan est allé rencontrer E poi David. Jonathan gli disse, Et après Jonathan lui abbiamo dit, anche Jonathan oggi, nous avons aussi Jonathan aujourd'hui. domani è la luna nuova. Demain, c'est la nouvelle lune. Voilà. E la tua assenza sarà notata perché il tuo posto sarà vuoto. On remarquera ton absence car ta place sera vide. Dopodomani, dunque tu scenderai giù fino al luogo dove ti nascondesti. Il giorno di quel fatto e rimarrà. Presso. Tu descendras le troisième jour. Oui, Vado piano piano. si. Dopodomani, dunque tu scenderai giù Tu descendras le troisième jour fino al luogo dove ti nascondesti il giorno di quel fatto. jusqu'au fond du lieu où tu t'étais caché le jour de l'affaire. Voilà. E rimarrà presso la pietra di Ezel. Et tu Questo- resteras près de la pierre des ailes. E lì che ho tirato il nome di questo messaggio. C'est là que j'ai eu le nom le titre de ce Io message. tirerò 3 frecce Je tirerai 3 da flèches quel lato, du côté come se tirasse al bersaglio. E poi subito
manderò il ragazzo dicendolo va a cercare frecce. du côté de la pierre comme si je visais un but. Et voici, j'enverrai un jeune homme et je lui dirai, va trouver le flèche. Se dico al ragazzo, guarda, le frecce sono di qua, da te, prendile, tu allora vieni. Si je lui dis, voici les flèches sont en deçà de toi, prends-les, alors viens. Perché tutto va bene per te e non hai nulla da temere. Car il y a paix pour toi et tu n'as rien à craindre. Come il Signore vive. L'Éternel est vivant. Ma se dico al giovane, Mais si je dis au jeune homme, guarda le frecce sono di là da te, voici les flèches sont au-delà de toi, allora vattene, alors va-t'en, perché il Signore ti manda via. car l'Éternel te renvoie. Quanto a quel che abbiamo convenuto tu e io, ecco il Signore ne è testimone per sempre. L'Éternel est à jamais témoin de la parole que nous nous sommes donnée l'un à l'autre. Allora, magari se leggo ancora questo. Qui la Bibbia dice qui, La Bible dit ici, Jonathan, ha seguito Davide il a suivi David. e ha detto che rimani in un posto, Il a dit à David de rester dans un c'è un endroit. segno Il y a un signe di una pietra. d'une pierre. E questa pietra Et cette si pierre, chiama pietra di Esel. ça s'appelle la pierre des ailes. Pietra di Esel in La, ebraico la pierre des ailes en vuol hébreu, dire pietra di separazione. ça veut dire pierre de séparation. Oppure pietra dell'inizio. Ou la pierre du commencement, Voilà, de départ. de départ. Alleluia. Allora, qui vediamo Ici, nous voyons, che Jonathan e Davide sono arrivati. Jonathan et David sont arrivés. E Jonathan ha capito che suo padre ha deciso di ammazzare Davide. Et Jonathan avait compris que son père Saoul voulait tuer David. E Jonathan aveva già fatto l'alleanza con Davide prima. Et Jonathan avait déjà fait l'alliance avec David avant. E se voi leggete tutta la storia, vedrete che Jonathan diceva, io so che tu sarai il re di Israele perché Dio ha scelto te al posto di mio padre. Si vous lisez dans les versets précédents, vous allez dire que Jonathan disait à David, moi je sais que tu seras le roi parce que Dieu t'a choisi. Voglio aprire una parentesi a questo luogo. J'ouvre déjà cette parenthèse. Questa pietra Cette pierre, è pietra di separazione, c'est une pierre de séparation. pietra anche del départ, donc dell'inizio, E della partenza. c'est aussi la pierre de départ. Per fare partire il tuo destino, Ça fait faire partir ton Dio destin. può scegliere delle situazioni bizzarre. Dieu peut choisir des situations bizarres. Io sto dicendo a qualcuno Je dis à quelqu'un di fortificarti. de te fortifier. Può essere che qualcuno che hai messo tanto nel tuo cuore, che tu amavi così fortemente, Ça peut être que quelqu'un que tu aimais tellement, ti abbandonasse. tu t'es abandonné. Alleluia. Amen. Quindi non piangere, Donc ne pleure pas. non rimanere lì a piangere. Ne reste pas là à Perché pleurer. questa separazione Parce que cette séparation, è una separazione dolorosa, c'est une séparation douloureuse, però mais è una partenza per la tua vita. c'est un départ pour ta vie. Alleluia. Amen. È dolorosa. C'est douloureux. Magari che facevi del business, Mm, ti facevi del business. Les affaires, même Les peut-être affaires, oui. que tu faisais les affaires, E in questi affari, et ces affaires, a un certo punto, à un certain moment, si chiude tutto. se ferme Hai tout. perso tutto i soldi. Tu as perdu tout l'argent. Oh, che male che fa nel cuore. Oh, c'est tellement mal dans le cœur. Ma se tu sei nella mano del Signore, Mais si tu es dans la main du Seigneur, puoi piangere sì, oui, tu peux pleurer. però ascoltami, Mais écoute-moi, è Dio che te lo dice. c'est Dieu qui te dit, C'è sempre una pietra di Esel per la tua vita, il y a toujours la pierre des ailes pour ta vie. per portarti nell'altra dimensione. Pour t'amener dans une autre Dio dimension, può chiudere questo business che tu Dieu, fai Dieu peut fermer le business que tu fais. e per farti entrare in un'altra dimensione. Et c'est pour te faire entrer dans une autre dimension. Alleluia. Amen. Questo non mi piace tanto, ma se arriva, gloria a Dio. Ça me plaît pas vraiment, mais Ho si sentito ça un arrive, ça uomo di arrive. Dio J'ai écouté un homme che de Dieu dava la sua testimonianza qui donnait son e lui témoignage. stava incoraggiando noi pastori. Il encourageait les pasteurs. Ha detto non
mollate mai. Il a dit, n'abandonnez jamais. Fin tanto che un uomo non abbandona, Aussi longtemps que l'homme ne n'abandonne pas, un giorno o l'altro avrà la vittoria. un jour ou l'autre, il y aura la victoire. Non mollate mai. N'abandonne jamais. Ha detto che io ho chiuso la chiesa 3 volte, chiuso. Il a dit, moi je fermais l'église 3 fois. Ho chiuso, la prima volta chiuso perché non c'era soldi per pagare e i credenti sono andati via. La première fois que j'ai fermé, il n'y avait pas l'argent pour La sua payer. reputazione l'hanno trasformato in brutto. Et sa réputation l'a transformé vraiment de méchant. La chiesa era chiusa. Et l'église était fermée. Sono tornato a casa a pregare. Ils ont retourné à la maison prier. Questo dolore, Ça, c'est douleur. ma è una pietra di Zèle. Mais la pierre des ailes. E sono andato a casa. Ils ont retourné à la Hanno maison. pregato. Ils ont prié, prié, Dio ha prié, cominciato prié. a mandare gente. Dieu a commencé à envoyer les gens. E la casa non ce la faceva più. Et dans la maison, on ne pouvait plus Hanno preso continuer. una sala. Ils ont pris une salle. Hanno cominciato a pregare. Ils ont pris La une chiesa salle. è cresciuta. Ils ont commencé à prier. È L'église cresciuta. a È grandi, cresciuta. a grandi. Tutto tanto bam. Tout d'un coup, boum, È chiuso. fermé. Sono tornato a casa. Ils ont retourné encore à la maison. Io penso che se Dio non ti assiste la prima volta, soltanto la prima volta dice ma io arrivederci, grazie, non voglio confusione, non voglio depressione, è meglio che sto conto mio. Moi, je pense que si Dieu ne t'assiste pas, Ouais. la première fois, tu diras, bon, je reste tranquillement dans la maison, je ne veux pas de dépression, je ne veux pas de confusion. Sapete che la gente che hanno più depressione sono le persone che sono nel ministero. Vous savez, la plupart des personnes qui ont la dépression, c'est des personnes qui sont dans le Tanti sono ministère. morti come si chiama? L'arresto cardiaco a causa del ministero, perché portare i pesi delle persone, i pesi di te stesso e vedere la chiesa che non va avanti se Dio non ti aiuta e poi andare veloce in quell'altro mondo. Et beaucoup sont morts à cause des crises cardiaques, à cause des ministères, parce que prendre le soin de brebis, prendre le soin de toi-même, si Dieu ne t'assiste pas, tu peux mourir facilement. Alleluia. Amen. E io mi ricordo che c'è un anno che in America gli assicuratori non volevano più assicurare i pastori. Je me rappelle qu'en Amérique, il y avait un temps Si. que les assureurs ne voulaient plus assurer les pasteurs. Perché tanti pastori erano morti così. Parce que beaucoup de pasteurs sont morts comme ça. Alleluia. Amen. E ha detto 3 volte. Il a dit 3 fois. Ha chiuso la chiesa. Il a fermé Ha detto, l'église. ma la terza volta. Il a dit la 3e E fois. quella buona. Et c'était la bonne. Oggi che parliamo. Aujourd'hui que nous Il suo parlons, ministero son è ministère conosciuto il mondo intero. est connu du monde entier. E Dio li sta usando potentemente nelle liberazioni. Et Dieu l'utilise puissamment dans la Et libération. Et il a dit, Non mollate. n'abandonne jamais. Qualsiasi situazione. Dans quelle que soit la Se tu situation, non molli, si tu n'abandonnes secondo pas, la parola, selon la parole, Dio ti darà la vittoria. Dieu te donnera la victoire. Oh, qualcuno può gridare vittoria! Oh, quelqu'un peut crier victoire. Alleluia! Alléluia, amen. Non mollare! N'abandonne Sono jamais. qui a dire a te, Je suis ici pour te Dio dire, è con te. Dieu est avec Il toi. suo destino è nelle sue mani. Ton destin est dans sa main. Il tuo futuro è nelle sue mani. Ton futur est dans sa main. Tutto quello che noi vediamo Tout ce que nous voyons è la realtà, est la ma non réalité. è la verità. Mais ce n'est pas la Perché vérité. la verità gli dice, Parce que la vérité dit, io sarò con te moi je suis avec tutti i toi giorni della tua vita. tous les jours de ta vie. Non ti abbandonerò, Je ne t'abandonnerai non pas. ti lascerò, Je ne te laisserai jamais. provvederò al tuo bisogno. Je pourvoyais à tes besoins. Questa è la verità. Ça, c'est la vérité. Ma la realtà, Mais la réalité, a volte abbiamo bisogno di dormire per sognare tanto, perché quando ti alzi guardi così, sono ancora vivo. Aia, no. des fois, nous avons Devo besoin tornare a sognare. de dormir et rêver beaucoup. Parce que quand on se réveille, je suis encore vivant. Non, il vaut mieux de retourner dormir. E soprattutto la mattina che metti i piedi per terra così e pensi che c'è una fattura di 550.000 franchi. Et surtout le matin, quand tu te réveilles et tu penses qu'il y a un facture de 500 quelques millions, vaut mieux de retourner au lit. Non c'è problema. Il n'y a pas un problème.
che Dio non può risolvere. que Dieu ne peut pas résoudre. Alleluia. Amen. Non c'è problema. Il n'y a pas un problème. Dio risolve ogni cosa. Dieu résout toutes les choses. Anche i problemi più strani della vita. Même les problèmes les plus étranges dans la vie. Lui può risolvere questo. Dieu peut résoudre cela. Amen. Amen. E la Bibbia dice, La Bible dit, ritorniamo un po', si sono incontrati questo Pietro il s'est rencontré dans cette pierre e Jonathan ha detto, et Jonathan dit, è meglio che vai via. C'est mieux que tu vas. Perché ho visto che mio padre cerca di ammazzare te. Parce que j'ai vu que mon père veut te Si tuer. sono abbracciati, Ah, ils se sont embrassés e hanno pianto. et ils ont pleuré. Non so se potete stare lì. Je ne sais pas si vous pouvez être Jonathan là. amava Davide come la sua anima. Jonathan aimait David comme son propre Vuol dire âme. che c'è un dolore, come hanno tagliato il suo cuore. Ça veut dire qu'il y avait un douleur. C'est comme on avait coupé son cœur. Però nel destino di Dio Mais dans le destin de dobbiamo Dieu, essere anche attenti. nous devons être aussi Di non attentifs. fare quello che noi pensiamo giusto, De ne pas faire ce que nous pensons ma juste, di fare quello che Dio ci ha rivelato. mais de faire ce que Dieu t'a révélé. Dio ha già rivelato a Saulo Dieu avait déjà révélé à e ha Saoul rivelato a Jonathan et il avait aussi révélé à che Davide Jonathan sarà il re. que David sera roi. Però per la scelta Mais pour le choix, Jonathan Jonathan ha avuto paura del padre. a eu la peur du père. Per le cose di Dio Mais les choses de Dieu, non c'è bisogno di marito o di moglie. il n'y a pas besoin de mari ou la femme. Non c'è bisogno di padre o figlio. Il n'y a pas besoin de père ou fils. Perché se uno della famiglia si posiziona nella buona direzione, Parce que si l'une des familles se positionne dans la bonne direction, aiuterà tutta la famiglia a essere salvato. il aidera toute la famille à être sauvée. La Bibbia dice che Noè La Bible dit Noé ha salvato la sua famiglia a sauvé sa famille facendo l'arca. en faisant l'arche. Come ha fatto l'arca? Comment il a fait È l'arche? stato ispirato. Il était inspiré. Non era mai costruttore dei battelli lui. Il n'était jamais constructeur de bateaux. A quei tempi nessuna pioggia è già piovuto. Et à ce temps-là, il n'y avait pas la pluie. Il y avait pas. Jonathan ha preferito stare col padre, Jonathan a préféré de rester avec le père sapendo che Israele è stato dato a Davide. en sachant que l'Israël a été donné à David. La tua scelta Ton choix aiuterà il tuo destino aidera ton destin andare veloce à aller plus vite o piano, ou lentement. andare accanto ai fuori Aller dehors o dentro. ou dedans. La scelta, Ton choix. perché ci sono delle persone Parce qu'il y a des personnes che Dio ti metterà insieme que Dieu te mettra ensemble. questa connessione. Cette È connexion, una connessione spirituale. cette connexion est Ma se spirituelle. tu continui a dire, Mais si tu continues à ma io dire, stavo bene prima con quello, mais j'étais bien avant avec perché devo celui-là. andare, sento che devo andare con questo. Je sens que je dois aller avec. Però sono già abituato qui, Mais je me suis déjà habitué ici. era già abituato col padre. Il était déjà habitué avec le Ha Père. scelto di rimanere col padre. Il a choisi de rester avec Vuol le dire che ha Père. scelto la sua morte. Donc il a choisi sa mort. Perché sono morti anche lo stesso giorno. Parce qu'ils sont morts le même jour. Perché la morte non era sua. Parce que la mort n'était pas pour La Jonathan. morte era del padre. La mort c'était pour Saoul. Visto che lui si è attaccato al padre. Vu que Jonathan était attaché de Attenti Père. a ogni persona che noi attacchiamo. Se una persona ha la promessa di Dio, tu sarai benedetto. Anche se tu non vedi la benedizione nella vita di lui, ma tu sarai benedetto. Soyez attentifs à qui nous nous attachons. Parce que si tu t'attaches avec quelqu'un qui est béni, tu seras aussi béni. Même si tu ne vois pas, mais tu seras aussi béni. Il fatto che lui è benedetto, Le fait qu'il est béni, anche se tu non lo vedi la benedizione, même si tu ne vois pas ma la se Dio ti bénédiction, ha detto di essere là, mais si Dieu t'a dit d'être là, tu sarai benedetto. tu seras béni. Amen. Lui ha scelto Il a choisi, il padre. Jonathan a choisi E le se vi Père. ricordate, Si vous vous un rappelez, giorno prima della morte di Saul, un jour avant la mort de Saoul, Saul è andato a consultare Mandona, cioè una veggente. Saoul est allé consulter un marabout. E questa donna era una donna, C'était une femme, et cette femme, per fare breve, l'ha detto che et pour faire bref, elle a dit, perché mi ha fatto salire, ha fatto salire Samuele. pourquoi tu m'as fait remonter Samuel? Bravo, bravo. Perché me l'ha fatto? Pourquoi tu m'as fait? Sappialo, oggi Sache qu'aujourd'hui, tu sarai qui, tu seras ici, morirà, tu mourras. sarà con noi.
tu seras avec Non moi. era la morte di Jonathan, Ce n'était pas la mort de Jonathan. ma era la morte di padre. C'était la mort de Saoul. Come Jonathan ha scelto Mais comme Jonathan a choisi di essere col padre, d'être avec Saoul, di combattere col padre, de combattre avec son di père, aiutare il padre, d'aider son père, sapendo che il padre è già fuori la volontà di Dio, en sachant que le père était déjà dehors de la la volonté morte de del Dieu, padre la mort de père è stata anche la sua. et aussi de Jonathan. Alleluia. Amen. Che Dio ci dà la sapienza, Que Dieu te donne la sagesse, l'unzione l'onction di essere coraggiosi d'être courageux e di scegliere pour choisir o Dio ou Dieu o gli uomini, ou les hommes, o Dio ou Dieu o il mondo, ou le monde, o Dio ou Dieu o l'amico che mi porta o l'amica che mi porta da qualche parte, ou l'ami ou qui m'amène quelque part, o Dio ou Dieu o la moglie ou ma o il femme marito. ou le mari. Io dico sempre all'Ada, Moi je dis toujours à Ada, se Cristo non è più nel centro della nostra vita, si Jésus-Christ n'est plus le centre de notre vie, possiamo fare 450 anni di matrimonio terrestre, on peut faire 450 années de mariage terrestre. ma quel giorno che Cristo non ci sarà più, Les jours que le Christ ne sera plus, io e te è finito. moi et toi, c'est Perché fini. l'unica cosa che ci ha riunito Parce que l'unique chose qui nous è réunit, Gesù. c'est Jésus. E se lui non c'è più, Et si Jésus n'est che plus tu scegli un'altra via, et que tu choisis notre vie, io me ne andrò dall'altra parte, moi j'irai dans l'autre côté. perché io ho deciso di seguire lui. Parce que moi j'ai décidé de suivre Jésus. Alleluia. Amen. Quindi dobbiamo fare molta attenzione. Nous devons faire beaucoup d'attention. Hello? Amen. La scelta Le choix degli amicizia, de l'amitié, cioè questo tocca anche nel destino, ça touche aussi dans le destin, ma anche nelle Destino. chiese. aussi dans Il l'église. nostro destino, Notre destinée, una parte del nostro destino une partie de notre è destinée attaccato alla chiesa che frequentiamo. est attachée à l'église que nous fréquentons. Alleluia. Amen. Non so se mi sentite, mi faccio Je ne sentire. sais pas si je me fais comprendre. Perché Dio sa, Parce que Dieu a sait, questo momento à ce moment, tu hai bisogno di questo. tu as besoin de ceci. Hello? Amen. Allora, questo che tu hai bisogno, Ce que tu as besoin, a questo momento, à ce moment, lo trovi qua. tu le trouveras ici. E se tu non sei lì, Et si tu n'es pas là, tu passi accanto. tu passes à côté. Non vuol dire che tu morirai. Je ne dis pas que tu mourras. Amen. Alleluia. Amen. Però quello che Dio ha previsto per te, Mais ce que Dieu a préparé pour toi, lo passerà fuori. tu le passeras à côté. Amen. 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 Il tempo sta scorrendo. Le temps court. Devo fermarmi qua. Je dois m'arrêter ici. Penso che qualcuno ha capito qualcosa. Je crois que quelqu'un a compris quelque chose. Alléluia. Amen. Anche la scelta della fidanzata, del marito, del futuro marito. Même le Bisogna choix de veramente, fiancé, del marito, le fiancé de di mari, chiedere al Signore. vaut mieux demander au Seigneur. Alleluia. Amen. Per quello che quando tu ti separi con una cosa con dolore, Quand tu te sépares de quelque chose avec douleur, magari tu hai perso lavoro, peut-être tu as perdu le travail. c'è la pietra di separazione. Il y a la pierre de séparation Fa male. qui fait mal. Ma tu non sai, magari questo è l'inizio per un inizio della tua salita. Mais ce que tu ne sais pas, ça c'est le départ pour ta nouvelle vie. Dio, per farti salire su, Dieu, pour te faire monter fa dessus, passare anche l'esame. il te fait aussi passer par Per les vedere examens se tu hai fiducia in Lui. pour voir si tu as confiance à lui. Allora, voglio finire con questa storia qua. Je vais Una finir avec storiella. cette histoire. C'era un uomo Il y avait un homme, che era di notte, no? c'était la nuit, È bullata giù, no, è bullata giù, come si dice? È caduto in un buco. il a tombé dans un trou. E tutto un tratto, e poi ha visto, c'era un, mentre cadeva, Pendant qu'il tombait, e ha preso un ramo. il a pris une branche Sì, poi i piedi, cioè, vacillavano. et le pied Come restait la dans notte non l'air. sapeva quante distanza c'è fino a sotto. Comme la nuit, il ne pouvait pas voir quelle distance qui restait jusqu'en bas. Allora, a un certo punto era stanco. Et à un certain moment, il était Anch'io fatigué. al suo posto non mollerò l'albero, eh. Même moi aussi à sa place.
perché posso spaccarmi la schiena, la testa, non so, il cervello. Au lieu de me faire casser le pied, je ne sais pas, cerveau quoi. Quest'uomo Cet homme, ha gridato. il a crié. C'è qualcuno lassù che può aiutarmi? Il y a quelqu'un là en haut qui peut m'aider? C'è qualcuno che può aiutarmi? Il y a quelqu'un qui peut m'aider? Aiuto! Aide! À l'aide! Poi sento una voce. Et puis il a écouté une voix. Sì, figlio mio, Oui, mon enfant, sono qui per aiutarti. je suis ici pour t'aider. Fammi uscire da questo buco! Il a dit, fais-moi sortir de ce trou. Ha sentito la voce che dice, Il a écouté une voix qui le dit. lascia questo albero che hai in mano. Il a dit, laisse l'arbre, la branche que tu as dans les mains. Il commence à passer, je laisse. Je ne sais pas combien de kilomètres. C'è qualcun altro sopra Et il dit, il n'y a pas une autre personne là-haut che può aiutarmi? qui peut m'aider. Silenzio. Silence. Allora, ha fatto di tutte le acrobazie per rimanere. Il a fait Presto tous les le acrobaties. Et au Quando ha matin, guardato, sono 50 centimetri che rimane. le matin, quand il a regardé, il y avait seulement 50 cm qui restaient pour être à l'aise là-bas. Alleluia! Amen. E Dio sta dicendo a te, Et Dieu te dit, poco importa quello che tu passi. peu importe ce que tu Per noi è passes, difficile, même si c'est per difficile, lui è come 50 centimetri. pour nous c'est difficile, mais pour lui c'est comme 50 E ti cm. chiede solo la fiducia. Et il te demande seulement la confiance. Alleluia. Amen. Alziamoci in piedi. Mettons-nous à pied. Vogliamo avere fiducia a questo Dio. Nous voulons voir la confiance à ce Dieu. Se tu non molli, Si tu n'abandonnes pas, vedrai la gloria di Dio. tu verras la gloire Se de tu Dieu. Amen. credi, Si tu crois, vedrai la gloria di tu Dio. verras la gloire de Dieu. La Amen. gloria di Dio La gloire de non si Dieu, manifesta dove tutto c'è. ça ne manifeste pas là où il y a tout. E dove non c'è niente, Mais là où il n'y a rien, dove c'è la morte, là où il y a la è mort, lì che viene la risurrezione. c'est là que vient la Dove résurrection. c'è la mancanza, Là où il y a le è manquement, lì che possiamo dire egli è veramente un Jehovah Jireh. c'est là que nous pouvons dire Dieu est réellement Jéhovah L'abbiamo Jireh. visto Nous avons vu che ci ha aiutato. et il t'a aidé. Amen. Amen. Alziamo le nostre mani. Levons nos mains. Alzo le mani, alzo le mani, Alleluia, alzo le Gesù, mani. alleluia. Comincia a ringraziarlo. Commence à remercier le Seigneur. Mettere il nostro fratello